Phone yo cut khai rwo. Message khai rw. Borok paigra kha. Jora kolokma romwi naisingwi tongmani TTAADC eba ADC election bophoro wngnai eba chongbari bophoro wngnai hwnwi tini o jora phaiwi sokphaikha. Oro jaga o chwng phaiwi sokphaikha Kilabagma TTAADC constituency ni, oro jaga constituency o khopjak Muitulungbari High School o phaiwi sokphaikha. Oro jaga o o candidate bachanai eba Kilabagma candidate bachanai, orono bo vote rwnai. Aboni bagwino bo line o bo bachajak, joto pal basa lukurok bai baksa kheno sakni khomota ya khe ba sakni power no use khlai ya karwi, tong kosong lukurok bai baksano bachaui vote rwnani phaikha. Hwnkhe chwng sir bai thaisa thaini kok salainai, bo lukurokni hamkraini bagwi haino hai tei waisa sep manphikha, hwnkhe bono no twiwi kok swnglainai. Sir kuchuk kok swng paimalo bahai khe phaikhe ba. Sir no puila no lamsogo chini Khorangni news channel o, hwnkhe sir, ma swngkhe nwng sak sak candidate wngwi sakni party o no vote rwnani bagwi lukurok bai baksa no. Belai kha tongo, omo hai kheno democracy country o chwng vote rwlainani nango. Tani khe gonotontro ni bisingtwi se chini joto problem ni solution khai manai. Chini odhikar mawani bagwi bo chwng gonotontro ni bising si. Agini hai chwng mane choba means omo hai ya, vote juddo chwng festival ni mode ni bisingtwi twi phaiwi chwng campaign khai phuru bo bahai kheno khai lai kha. Chini amchai o chwng jate osanti wngya na twi, omo hai kheno chwng tabok oro bo haino peacefully joto line o bacha laiwi vote rwlainani bagwi ready wng laijak. Hwnkhe sir, nini constituency o bwswk polling center tong? 46 polling station tongo, 32,547 voter tongo. Hwnkhe tini ni phungni simi gurimani almost 13 polling station, omo bai 14 polling station ang visit khaikha. Thung jaga no santi no kaham no, prosason ni hoite bo thik thak no cooperative khai tongo. Hwnkhe sir, nwng tabuk chongbari o haino hai lukurokni seba khaini bagwi bubagra bai chongphijakha, tei waisa haino hai. Hwnkhe nini lukurokni sep khainani ba seba khainani je chongjakmani no twiwi lukurokni bagwi ba social media no tamo tamo sao muchung? Belai khe hambai. Last 5 year to jodio public ni expectation ni onujai khai manliya, kwbangma ni fund ni problem tongmani bagwi phainai salo haino hai opportunity ma phikha hinkhe teibo 5 year ni experience tongmano bahai khe execution khai mano omono saktharnai. Hwnkhe sir, Tipra Motha party no karwi alada party rok le bomo hai borokni saktharmung rok nukjagwi tong? Joto political party no jani ja activity khaiwi no tongo. Haiphano borokni je tamo swnai, worker, supporter ni upor depend khaiwi. Jodio chini amchaio aswk borokni activity kaham nukjaya. Kisu kisu jaga disturbance khainani campaign jorao onek saktharjak kha. Haiphano tini poll day aswk saliya. Jehetu tini jotono paithak vote rwlainai. Hani bagwi bono tei kok kwbang saliya. Je mani kisa masa gotna no karwi bad baki thung thik thak no campaign wi chini amchaio santi kheno paiha. Hwnkhe sir, tabuk oro jaga o je nwng polling center kwlai mano, oro jaga o le lukurok bwswk jona rok no wngnai? Bisingo omo kaisa doljago. Hwnkhe kaham no oro casting, vote casting wngnai hwnwi asa khaio. Chini favor o bo kaham no casting wngnai. Hwnkhe sir, tabuk swngna kwlaio, tabuk CM sir sawi tongma ba, tabuk nwng sawi tongkha santi kaham ni bisingo no choliwi tongo hwnwi. Phiya CM sir Doctor Manik Saha hwnkhe sao, Tipra Motha wngkha kwtal bumung rwui rwla hambo Tipra Matpit Party hwnwi, hwnkhe omono twma sao muchungna? Ang puila ono sakha, actually tabuk tini jehetu campaign ni jora ya ba sani musu ya, haphano Tipra Matpit Party ya, Chwng festival mode o twlangwi si campaign khaio. Jotono baksa social media rok troll si khai tongbaio je Tipra Motha rok ba movement si khaio hinkhe bahai khe rwchalai mwsalai omo hai tongthoklai hwnwi. Actually, chwng o democracy country o bulaiwi toklaiwi chwng chini chobano kwrak khainai omo haiya. Chwng santini bisingtwi chwng Delhi o bahai khe khorang sokrwinai bono naharwi se rwchapmung musuimungni bisingwi chwng omo hai choba khaio. Hinkhe jotono jate chwng message rwo. Agini jora hinkhe vote ni jora o tongphla laijak, takhuk bai takhuk nok gandani CPM, Congress, BJP hin nailai maya rok. Phiya ba chini tabokni o nai naidi, ekdom peaceful, jotono opposition wngthung, nini jotono milaiwi kok salaiwi kaham khe nwng omo khailai tongo. Hwnkhe sir, Kila Bagma constituency ni lukurokno nwng bomtwi khe naikolnai je nwng kwplai wngmani pore? Je 5 year, last 5 year je nai phaimani hai teibo kaham khainai, kaham khainani sak tharnai, puila ono sakha ani experience je 5 year o wngmani no bahai khe kaham khe execution khainai omono uansuknai. Sir, belai no hambai, hwnkhe nwng vote rwmani pore haino hai tei thaisa thaini kok salai phiyana. Hwnkhe chini khorangni lukurok eba chini khorang nai tongnai lukurok nugui no mankha na chwng tinini Kila Bagma TTAADC constituency ni candidate bai kok sawi paikha bo lukurok bai baksa no line bachawi boni nangkukmani vote, kwthar vote no rwnani bagwi chaitokjak. Hwnkhe tinini je live bo eba chini khorang live bo abono sakthar laimani, lukurok je jora kolokma romwi naisingwi tongmani ani kaisa vote no bophro rwnani phaisinai, phaisinai hwnwi phiya tinini sal sok paikha, obono no chini khorangni team ni wngwi sakthar laimani tinini salo jotono no srai srai phunuknani bagwi. Abo ta hai khlaino chwng saktharwi tongnai nirokno kaisa kaisa salni update rwi tongnani bagwi. Chwng bai koi choya khlaiwi naiwi tongdi, ang Suparna Jamatia, ani loge bo tongo Probir, belaino hambai. Phaidi hinkhe candidate bai kok sawi pailaikha, hinkhe tabuk okra chakra rok bai bo kok salainai, o amchaini lukurok bai. Angkha phaidi naini simi chenglasinai. Naino puila lamsogo chini khorango. Nini bumung tamo sagra di? Ani bumung Jagat Devi. Hinkhe nwng oro jaga vote rwnani phaibo? Swbano vote rwnai ba? Ha? Swbano vote rwnai? Ang de? Ang muchungma o rwnai. Ha? Ang muchungma o rwnai. Hinkhe o amchai o eba o area o? Ang khnayo. Khunju khnaya. Khnaya. Nathong. Da kok kwrwi, nai bai kok salainai hi chaitokmani bo kisa khunju khnaya phu, hinkhe chwng haino hai tei khoroksa chakra ya khe ba sikla rok bai thangwi kok salainai. Hinkhe oro jaga o khoroksa dada tongo, phaidi bono chwng lamsoklainai dada kisa. Ani bumung tamo bo sagra di. Ani bumung Surjo Kumar Jamatia. Oro jaga o vote roni line basamani ya khe ba naisingmani bwswk dwkha? Prai 1.5 ghonta. Hinkhe o amchaini poribesh yoga ya khe ba environment rok le bahai bulai toklai rok mungsa wngya na bwle? Obo twi le kwrwi chini yang. Kaham kwrwngno. Kaham kwrwngno. Hinkhe o bisi ni vote romani je o jaga o poribesh ba ya khe ba agi rogo je nwng vote roi phai phano pherlaimung bulai toklai amtai shanti sisto bomtwi. Omo hai le nukya kho ang je oro vote romani prai char panch bar hwntwi ang vote rokha oro maya kho ta bwtwi. Nukya kho. Bwskangni ADC haphango le swbano achuk rwa muchuk? Bo ba chini Tiprasa no achuknai ta. Abo sure si. 100%? 100%. Hinkhe vote rwbaiya kheno na? Vote ma rwya kho. Line satung tung hin bachai tong himani aro achukmani. Hinkhe norok nugui mankha na takhuk twma sai kheno rwkha phaidi hinkhe tei khoroksa takhuk bai kok salai phinai ayang jaga o achugui tongo. Cameraman no sanai yang teksa gandaro phaidi hinai. Hinkhe dada lamsogo ni bumung tamo sagra di. Ani bumung Gulmonto Kumar Jamatia. Oro jaga o bwswk dwkha vote rwani bagwi achugui tongmani? Ang 6ta somoi phaimani, bo tak bo gori rok kwrwi bo sigera liya tong. Mane borok kwbang oro jaga o polling station o? Cholo mo borok bang. Angkhe bwskangni ADC haphango swbarokno achuk rwma muchuk? Bo wasa sagra mani ko je kwplai bo wngsinai hai. Ege kwbangma sao BJP phaikha, hinkhe bo se hamkrai tubukuknai hinwi, baksa ba sao Tipra Motha phaikhe bo se hamkrai tubukuknai hinwi, hinkhe nini bwkha baile nwng bobono teibo hamkrai tubunai hai ma tongjak? Bo ba bono ba je sorkar phainai bo hamkrai bo toi phainai kha kaiyo tongmani ta. Hinkhe haino hai tei khoroksa bukhuk, tabuk khe bukhuk bai kok salaisinai phaidi, hinkhe ayang twi phaidi cameraman no sanai bai no. Bai kisa chini khorang lamsogo, nini bumung sai khna rwdi. Sulaxmi Jamatia. Hinkhe kami khe oroni de? Hinkhe vote rwbai le hande rwbaiya kho? Rwjaya kho. Rwjaya kho. Hinkhe borok rok bade bang? Chole o bango. Hinkhe borok rogo vote rwnai hinwi ma tong? Bobo vote rwbai pai ma salaisinai ta. Hinkhe wai bwswk rok vote kakha nwng, vote rwkha? Kala ha kwbangma no. 29 years kai tongla hamba. Da, da, hinkhe bai hambai. Hambai. Khe khwnawi mankha na, lukurok bai bo kok salaikha. Hinkhe chwng haino hai ayang digi vote rwnani thang tongo chini candidate, Kila Bagma TTAADC constituency ni candidate bo, bo lukurok bai baksa no eko nai nugwi mano chini khorangni news channel ni bisingtwi. Je saktharmung nirokno tubui phunuknani bagwi tini salni simi chwng wngwi tongmani. 1011. 1011. Party 100% power o phainai, bo to confirm. Hinkhe je unemployment tongnai rok, borokni bagwi chwng private job wngthung, government job wngthung, tak khanai rok chwng initiative nai tongo, Tata Sky bai chwng agreement khaiwi hotel management ni bisingtwi bosoro 400 500 borokni omo khaiwi nai. Tei kaisa kaisa company, kaisa kaisa agency bai no chwng 400 500 jodi bosoro job create khai mankha hinkhe aro bo huge opportunity tongo, bono bo chwng teibo initiative nanai je bwskango bahai khe chini unemployed rokno job rwi mano. Boni sara chini government job, unemployed, government job rwnani bagwi chwng chesta khainai. Tani hinkhe 2022 ni bisingni ADC ni 90% employee result ni thang paikha. O vacancy to fill up khainani nangnai. Hinkhe aro jaga unemployment jaga tongnai rok, unemployed youth tongnai rok, oboisoi opportunity manai 6000, 7000 omo hai opportunity mai thanai. Emni to chini oro tabok vacancy bo tongo 12,000 moto. Jodi state government, central government chwngno support khaikha, hinkhe huge job ni opportunity bwskango. Je tabok samung khaimani to chini amchaio age establishment, institution chini sub zonal bai IS office bai khe amchaio 35 year ADC ni kuno institution nukjaya, tabok chwng zonal office khaikha, PWD office khaikha, nini tamo sinai oro jagao chwng sport school khaikha, nini auditorium kotorma khaikha, teibo chwng mane infrastructure swnamnai jate chini amchaio chwng development ni teibo smoothly function khai mano. Puila o to chwng infrastructure simi khaikha. Boni pore se Bismillah Pakma, amo wngkha Muithung School, 21 nong ward, amo wngkha chini borok TTAADC ni CEM, Sir Purna Chandra Jamatia, bo boni vote bo tabok vote rwi phaijak ani borok nugwi mankha na, Chongmari tabokno phaijak. Thangwi nai di, je jaga, mane je borok allegation tongo, je tini kisa Oro jaga bibhinno hachal saka ba